Na yacaqu o William, au tiko i Caubati, tauni o Nasinu, dau talitaka na varogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Na yacaqu o Vereti, au tiko na tauni Nasinu, dau talitaka na varogo na Bula FM. Bula re, vei au mai ko Bula, au dau varogo ga na Bula FM, naba tu ga ena sere. Bula, na yacaqu o Polesi Benivalu, au tiko na Nasinu Town Council. Dau talitaka vakalevu na varogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Au dau talitaka tu ga na Bula FM, naba dua ena sere. E Korovou. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. E a rairai ki na mataveilewai ena yakavi edaidai e dua na tagane cakacaka vakapailate e liu, beitaki ni a vuna na mate ni nona itau ena 2009. E a bokoci mada na kisi oqo ka beitaki tiko kina o Imshad Irshal Ali ena vuku ni nona sega ni qai tobo rawa yani oti na kena soli na waradi. E a droki valagi ni oti na nona livi me laki qaravi vakavuniwai, ia mani vesu mai ena veivuke ni matanitu o Idia kei na Interpol. Ena mataveilewai ena yakavi edaidai e a kerea kina na loya nei Ali, o Patrick Kumar, ke rawa ni soli mada vua na bele mauti me vaka ni se qai yaco ga mai ka sega tiko ni vinaka na ituvaki ni nona bula, me vaka ni leqa tiko na nona yatevuso. Ia mani solia o marama ni lewa Makereta Mua e tolu na siga vua na loya me vakarautaka mai kina na ivola ni kerekere me baleta na bele mauti ni bera ni na vakatulewataki e dua na ka. Sa tauri tale tiko vakavesu ena gauna oqo o Ali ni bera ni na qai rairai tale tiko ena ika15 ni siga ni vula oqo. Sa railesuvi tale na lawa eda kovuti kina na lewe ni vanua oqo. Oqo ni oti e 31 na yabaki ka vakaraitaka o Aiyaz Sayed-Khaiyum ni tuvatuva vou oqo e salamuria tiko ga na inaki ni matanitu ena kena vakarautaki na veiqaravi vinaka da vakatautauvatataki na lewena ka laurai meda taurivaka na lawa. Oqo e okati tale ga kina na tiki ni lawa ena palimedi, vaka kina na bylaws ni veimatabose ni koro ena noda vanua. Ena taura e 18 na vula na kena qaravi na cakacaka oqo. Dua na itavi bibi era vakaitavitaki ira tiko kina na nasi me baleta noda qaravi na lewe ni vanua. Tukuna o Rosy Akbar na minisita ni bula ni se gadrevi tiko mera vakatorocaketaki vakavuli na nasi, vakauasivi ena tabana ni kena vakasavasavataki na yava, na ka e baleta na tataqomaki kei na so tale. Sega ni itavi rawarawa era vakaitavitaki ira kina baleta ni ra qaravi keda na lewe ni vanua ka namaki tale ga na veiqaravi uasivi. Ki na qito, sa kacivaki na yacadratou na cauravou me ratou na matataki Viti ki na sotasota mai South Africa na Cape Town Sevens. Rau sa digitaki o Joshua Vici kei Emosi Mulevoro ni oti na nodrau a sega ni qito ena sotasota sa oti. Tiko tale ga kina o Jasa Veremalua, Setareki Bituniata, Sevuloni Mocenacagi, Masivesi Dakuwaqa, Kalione Nasoko, Jerry Tuwai, Osea Kolinisau, Kitione Taliga, Samisoni Viriviri, Joeli Lutumailagi kei Nemani Nagusa. Digitaki me veisosomitaki. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku ena Bula FM kei na Radio Fiji One, ni qai rogoci tukutuku mai kina ni mataka. Me noda vata na kalougata ena mua ni macawa. Ni bula vinaka na lewe i Viti. Oqo na makete i Tavua. Au marama ni Tau, Malomalo, Nadroga. Au vakaoti sara i Sauaiaki ga au. Au dau taleitaka na vakarorogo na Radio Fiji One. O keitou mai Serua, keitou dau vakarorogo ena Radio Fiji One. Na domo i Viti, na domo i Viti. Ni bula, na yacaqu o Loata Ratu, au marama ni Tailevu, au vakaitikotiko ga e Davuilevu Housing. Au dau vakarorogo ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.